turi kumwe na Nzungu cyangwa se famille ya Nzungu. Reka mbasabe bahaguruke. Dukomere Imana amashyi menshi cyane ku bwabo. Twongere dukomere Imana amashyi menshi cyane ku bwabo. Nimubona Imana ikanyuza mu muryango ikabanyuzamwo umurimo nk'uyu gahunda nk'iyi kugira ngo iteranye imiryango yose, uwo muryango uzaba uri mu Imana. None bakozi b'Imana yahekesheje ibyayo muri uno mugoroba kugira ngo iyi mitima iraha y'abantu bose inezerwe. Imana yagize neza kubanyuzamwo uyu mugoroba kugira ngo tubaneho kuramya no guhimbaza Imana. Turabiyegereje n'Imana ibaduhera umugisha mwinshi cyane. Murumuna wa Nzungu, turakwiyegereje n'Imana ikuduhera umugisha. Ugihagaze reka sabe na Frank ahaguruke. Frank avuye muri Arizona. Aba bantu nta kindi cyabazanye, nta kindi. Yes. Mushiki. Mushiki wa Dairo kandi Rumenge yarambwiye kuye ko ntawe sinari munsi. Reka mushiki wa Dairo niwe bavuze ngo mushiki wa Dairo sino ryawe ndabyonse, ariko n'umwana w'umukozi w'Imana, umwana w'umusaza w'amavuta, n'umwana wa muzehe Gatako, watoto wa upako. Turabiyegereje n'Imana ibaduhera umugisha mwinshi cyane. Bazanywe no kugira ngo dufatikanye twese kuranywa no guhimbaza Imana. Mwicare kandi mugubwe neza. Turi kumwe n'umushitsi wacu wabashije Imana yanyujujemwo kugira ngo tubashe kubona uyu mugoroba. Sindakwibagirwa ndakubona. Turi kumwe n'umukozi w'Imana Rumenge kuva muri Canada. Reka musaba haguruka. Ni nawe muvuga butumwa wacu uyu munsi, umukozi w'Imana. Kandi ari kumwe n'umushumba wiwe Bishop Ndakize, niwe wamushumbye mu Rwanda. Nta kindi kintu cyiza ko kuza umushumba akabona uwo yashumbye ari imbere agiye kuvuga ijambo. Ibyo bintu ni byiza cyane. Ni Alex kurigirisha. Bwana sifiwe sana. Turakwiyegereje mukozi w'Imana. Imana yabanye namwe kuva muri Canada ikabageza mu hano kugira ngo tubane muri uno mugoroba wo kuramya no guhimbaza Imana. Ibyo Imana yakwikoreje byayo si byose ngizi tugeneraho dukeya gusika tunyuza mukozi wayo kugira ngo imitima yabe n'ubwonge. Turabiyegereje Imana kuduhera umugisha mwinshi cyane. Reka dukomere Imana amashimesha. Uyu munsi nukuramya no guhimbaza, kuramya no guhimbaza, kuramya no guhimbaza. Turaramya nk'abatazongera kuramya ejo. Kahari bwo bwanone repetition irangiye bizokomereza ahandi. Reka nsabe Alex, Frank na Ehud mutambukira. Haleluya. Twari dukoze inama. Ntitwarepetanye, twahuriye hano, ariko turashima Imana kubw'uyu munsi. Turashima Imana kubwa famille ya Nzungu, kubw'uyu mugoroba baduteguriye mwiza wo kuramya no guhimbaza Imana. Imana ishimwe. Ndishimye guhura n'aba basore, ni barumuna banje. Twarakoranye umurimo kuva kera, n'ubu turacyakomeje. Ishimye guhura na Pastor Rumenge, Debora n'abandi bose inshuti twahuriye hano. Imana ibaho umugisha. Imana ibaho umugisha. Reka rero dufatikanye turamye Imana. Sun TV imbere yawe. Nitwa Sun TV imbere yawe. Sun TV imbere yawe. Sun TV imbere yawe. Sun TV imbere yawe.
Shaka kwamamara ujye kwa Suni. Sun TV imbere yawe. Imbere yawe. Hano mu cyongereza ni In front of you. In front of you. Yego. Okay. Rumaga. Rwanda umwaka. Namahoro. Basuni TV. Turabaramukije n'abakunzi ba Suni TV. muzamugara kuri Suni TV. Ngo Suni TV imbere yawe. Mukanya yavinge nari ngiye kuvuga ngo Suni TV nyuma yawe. Ariko n'ubundi Suni TV yaratugose. Ni imbere n'inyuma impande zose. Jewe nzandangara. Abera hose cyari. Jewe none niyo ntari mu makwe azatega kansanga mu rugo. Ngo reka ngufate ifoto ya thumbnail. Njyamye zabaye no mu gikogwa. Ako numwira wanje cyane. Mugende mushigikire Suni TV kabisa. Namwe abari kureba mutarakanda subscribe hano ubukore. Sun TV imbere yawe. Sun TV imbere yawe yari Samu amori Imana bane nawe. Bwana sifiwe. Dukomere Imana amashimwe cyane. Hagira bakavuga bangaye baza. Babwira karirimbo turirimbe iminota nk'ibiri. Mumeze neza. Umuntu mwicaranye niba atari nyoko ubukwe cyangwa se ubukwe mugire gutyo maze ngo umeze neza. Yes. Yahagira baririmbyi kabangaye baza. Debo. Ngwino nawe urumuvuga butumwa. Hallelujah. Akarere kafashwe hakiri kare. Turimo akarimbo karesha ngo kavuga ngo mwafatira papa. Yasize byose mijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Yasize byose mijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Tugende n'abacuranzi. Yasize byose bijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Yasize byose bijuriyo kugira ngo tujyaneyo. Yasize byose bijuriyo kugira ngo ayugiwe kugira yasize byose bijuriyo kugira ngo wino
Wednesday.